Awle, KT channel panin ah mimal kim a thakin ah khatvei hong muak kik leuleu ngei le maw. Tuni-in ah hih video tawh i gen ding hih i muh pa ahi Pastor Caw Pih a kici, tu laitakin ah Shan State nawl khat ah Pasian na semin ah a om pa i pianthakna le a tuahkhak thute nak thupit lua hi. Nang le kei a dingin ah hamphatna tampi tak om ding cih ngaihsun ka hih manin ah, hih hun nei lo pipi in ah ci ni maw, hong letkhia ka hi hi. Awle, i thu ah i lut sung ma-in ah KT channel subscribe hong na meksak nai lo na hih khak zenzen le maw, nong na meksak uh. Hih i channel hong etsak pen 100 lakah 27 kim gual in ah subscribe pia nai lo in ah, tua khempeuh hong pia gai ta i ciangin ka lungdam mahmah maw. Awle, nong piaksak manin ah nakpi takin lungdam ei leh. Awle, i thu a lut sung ni in ah, kei pen Caw Pih ci-in ah hong kisam hi. In ah ka gol ciangin ah Pasian na ka sep ciang ahih leh tua bel ahih leh Pastor ci-in ah hong kisam in ah, kei tawh kisai in ah ka pa pen thu um mi hi peuhmah lo hi. Ka nu pen ahih leh thu um mi hi in ah, tulai pau le Khristian hi in ah, ka pa pen tua dan hi lo hi. Tua hi tak ciangin a nih vua ka nu le ka pa pen biakna kibang lo. Tua a kibang lo kawmkal ah, kei pen tua dan in ah khangto in ah, ka nu in ah bang ci hiam cih leh, na kikhop nop leh ka nung zui in, hong ci hi. Tua hong cih ciangin ah kei zong tua hi leh ci-in ah, naupang lai na na pen i nute kingai zaw hi. Tua i nute kingai zaw ahih ciangin ka nu zui in ah kikhawm hi. Kikhop khatvei ka kikhop ciangin ah nuamsa ka hih manin kikhawm denden in ah Sunday school zong kah hi. Sunday school kah bang pen pongman mahmah ka hih ciangin, letsong bang a sang denden, kum simin ah a sang dente lakah khat in ah pha hi. Tua ciangin ah Pasian thu zong pen, Lai Siangtho kamnot ngah ci ahi zong, Pasian thu ahi zongin ah kei tawk in ah zong thei kisa lel hi. Tua dan mah bangin ah ka nu in ah kikhawm ni hong cih tak ciangin ah kikhawm in ah, kikhop tuah ciangin ciah in ah, tua pen kikhop pen a sawtna ciangin bangci kingeina seh dan lai-a pen pai mai hi. Tua hi in ah Sunday school zong kah tangtang, kikhop zong pelh ngei khol lo ka dam nak leh a pai tangtang hi. Ka pai tangtang hi. Ahi zongin ah khatvei pen ka lungsim ah bang om hiam cih leh, kei pen tu laitakin a si hi leng, vangam le hell gam om hi mawk ahih takteh, kei koi lamah ka pai zaw tam maw cih pen ka lungkham mahmah hi ve. Tua hi ciangin Khristiante Pasian bek bia leng la na man lo thei ahih takteh ci-in ah ka pa i upna Buddhist lampang khawng zong lihla zel in ah, tua lam zong kan zel in ah, tua dan a ka kan kakkak hi in ah, a hiang a, a kua koikoi a pen lungmuanna nei lo hi. Lungmuanna nei peuhmah lo, si kha leng pen koi ci ding ka hiam, hell gam ka tung kha zanzan nam maw cih pen dah cih taka dah le patau cih taka patau den khat ka hi hi. Tua ciangin ah khangto khangto in ah, tangval to in ah, tua takteh ka nu i hong makaihna mah bangin ah, biakinn lam mah zuan tangtang hi. A hiangin ah hih tengah biakinn pai pen dena kong gen masak dan a, kingeina sehna hanga pai ziau na om thei lo mahmah hi. Kei zong pen biakinn pen kikhop ni ahih ciangin ah kikhawm dia pai hi. A hiang a tuak leng, kikhop biakinn panin a ciah khin peuh leng, zu dawn, zatep, phekap, kunza, khaini, sahdah a kipan na khempeuh pen a hai mahmah khat hi. Ne pah ziahziah, muam pah ziahziah, khai pah ziahziah, dawn pah ciatciat hi. Tua hi in ah kei le kei ka kingaihsut ciangin ah, aw Khristian ah a om suak ding hi leng, hih Khristiante Pasian in ah hih dan deih lel maw leh, tua hi mah bangin ah hih dan deih lel lai tam maw cih pen ka lungsim sungah om in ah, hong deih lo kha mai ding hi ve aw. Kei pen zu la dawn, ut bangbang a gamta, kikhop ni cia kikhawm kik zel cih bang pen piang lo hi cih pen kei kuamah hong gen hi lo. Kei le kei a ka lungsim sungah tua pen hong suak ngiat hi. Tua ciangin ka lungsim pen hong nuam het lo in ah, koici dan hi mawk ding ka hiam? Zu dawndawn, khaini muammuam, tua dan khawng om om mawk, kei la ka lungnuam thei lo ahih takteh Khristian veve pen a bang a ci kei hia le ci-in ah, ka lung kei le kei a kigimsak mahmah hi. Tua ciangin ah, pawlkhatte ka et ciangin zong la a tep biaibiai khawng zong la om zel lel si. A hiang mi pen a lung uh nop tuak lel e. kei pen ka lungnuam lo. Inah tuni inah hih ka channel a na en, ka thugen a na ente inah na theih ding uh ah, lungdamna thu um a Jesu nungzui mi khat na hih leh tua dan inah na ut dandan inah zui ding inah na lungsim ah na kizo lel mah hiam? Zu dawn kawmkawm ding, zatep kawmkawm ding cih khawng na kizo kha hiam? Tua pen nang i comment, na lungsim dan comment in. Kei pen tua dan inah ka lungnuam ngiat lo hi. Tua ciang inah Lai Siangtho pen la inah hoihtaka Lai Siangtho sim in, Thuciam Thak lam sim, laikhakte sim. Tua tak cianga pen bangci, gamtatna a om lo upna in a si hi, James sungah na ci lian. Tua tak cianga gamtatna om lo upna in a si hi. E, hi lian e. Ken Jesu umin ka nuntakna lui a ngeina pai ding cih pen piang lo hi. Ka nuntakna paninah gamtatna khat kisam hi. Kikhelna khat kisam hi. Tulai pau le pianthakna khat kisam hi. Maw taw. Ka dawn ngeite ka dawn nawn kei ding, ka hih ngeite ka hih nawn kei ding cih khat pen a kisam mahmah hi cih pen kimu sansan e. Tua ciangah a nuai lam i simsuk tak cianginah upna pen gamtatna tawh na ga tonkhawm den e. Tua pen musuk sansan. Gentehna inah Noah inah teembaw a bawlna pen a gupngahna hi pah masa lo a, a upna kilatna hanga gamtatna a om takteh gupna ngah hi. Aina, tua pen teltakinah tua a nuai-ah gelhsuk hi. Abraham in zong a tapa vun a bangci dia meihal biakpiakna a piak ding mana thupha ngah hi lo inah Pasian thu um ahih manin tua Pasian i sawl a zuih takteh, tua gamtatna tawh kilettak a kilatsak takteh, hong um mahmah ing ei, ka tapa neihsun hong pia ing ei, ci a khentatna a neih vilvel takteh tua gamtatna um mahmah ci a kilat takteh Pasian in amah thupha na na pia hi. Tua hi cianga um ing, um ing ci a gamtatna pha vet lo. Topa hong um veng aw, hong um veng aw ci a zu dawndawn, kham den kei, kham den kei, mi tawh kitawng den kei cih pen i uppa i thu pen bangmah i lungsimah om lo cihna hi. I kampi bek tawh a um cihna. Kei banginah tua daninah sang ka hih maninah ka omdan khempeuh pen ka pianthak kul, ka kikhel kul hi cih pen kei i ngaihsutna hi. Tua tak cianginah Lai Siangtho sungah bang na ci hiam cihleh, hong sampa siangtho ahih maninah nang zong siangtho in, ci ngiat ahi ve. Tua hi ciangah ei hong sampa pen Pasian pen siangtho lua mahmah ahih manin ei nin ngiapnguap dinga amah siangtho mahmah ding cih pen kilawm lo hi. Tua hi mah banginah sianthona pen gupngahna hi lo a, ahi zonginah ei gupngah Pasian mite, Pasian saptuamte i hih manin i siantho ding pen kilawm hi. Aina, tua hi mah banginah zatep loh, kunza khai loh mana upna a pha tuan kei zong vangamah ping cia lentoh ding hi lo hi. Ahi zongin vangam a tung ding sinsena upna a neite i hih maninah i gamtatna pen a hoih lote i khah kul hi. Bang hang? Pasian siangtho ahih takteh ei zong i siantho ding kisam. Tua Pasian pen nang le kei hong sampa ahih manin, tua siangtho ahih maninah ei zong i siantho ding pen i hanciam ding hi cih pen kei lungsim sunga om ahi hi. Tua hi mah banginah tua paninah khangkhia inah ka nuntaknate kikhel inah Jesu tawh kithuahto khawmkhawm inah hih tengah ka om om sanginah khuadangah va pai ningin va zin ninginah i lungdamna thu a kigen nai vet lohna, pawlpi zong a om nai lohna va ding ning, va pai ning cih pen ka khentatna hi. Tua bangmah inah Siangam saklam pekah khuanawl khat a, gamnawl khat a ci mai ni. Tua tengah lungdamna thu zong kigen nai lo, pawlpi zong om nai lo, pastor cih zong kuamah om nai lo. Tua tengah va tung inah, tua tengah Topa cinah ki-ap inah ken bangmah pilna siamna nei lo hi. Hih tengah na na sep sawm ka hih maninah hong ompih in. Na thu pulak ding ka hih manin ka kam ka muk hong zangin, ka nuntakna hong zangin, ci ngiat inah tua daninah thu ngen inah ka ki-ap a. Tua khit takteh ka nasep masak penpen pen bang hiam cihleh, mizawng, mi gentheite le tagah meigongte, tuate lo pen en thu i genpih thei lo. Mipilsa, mihausate zo leng pawl tampi ngah cinah tulai hunah om hi mah ta se leh, tua dan haksa hi. Tua bel zong mihing ngaihsutna hi. Ahi zonginah mizawngte, mi gentheite, dammawhte khawng, tuate paninah, bul paninah zato khawng va puakin, nek ding nei lote an khawng va pia inah, tua daninah a tate i puansilh dinga kipan tua dan vansak vansakin, tua takte amau i thu ngai toto inah, tua cianga Pasian inah ama hoihnate muto saksak, muto saksak, i thugente ngai-in um toto, um toto ahih cia, a sawtna cia ei tawh sih le sikhawm ngam sen dinga, pawlpi ah kei kiangah hong ki-ap ta. Tua bangmah in ah khat khit khat in ah tua bangin ah Pasian na ka sem to a, tua hong lutsate tawh zong Pasian na sem to khawmkhawm in ah tu ciangciang ah pen inn 80 bang ka pha ta uh hi. Halleluiah. Tua hi in ah, ahi hangin ah inn 80 bang ka phak uh hangin ah, hih inn 80 ka phak ma vua ka tuahkhak thute bel baih lo hi. Ol het lo hi. Mi khat ngah ding pen ol vet lo hi. Innkuan khat ngah ding zong ol vet lo, ol vet lo, ol vet lo maw. Tua hi in ah, bangci dia, damlote, tagahte, meigongte i cihte nangawn zong tua dan hong lut pahpah hi lo, a u a nau sanggamten lencip in na vau in, tua ci nawn ken, tua dan hi nawn ken cici in ah, a up mahmah hong a pawlpi a om ngam vet lo cih dan khawng mi tampi tak mah om veve. Tua ahih ciangah inn 80 ngah ding pen olsan vet lo. Tua ciangin ah tua dan a, inn li inn nga ka phak to uh ciangin ah mite nang do, khuasung mite nang do. Khat veivei ciang khuasung bangah hong velh sawm, tangval hon bang hong velh sawm hi. Tua ciangin ah kumpite bang in zong hong dal in ah, kumpite na bangci hiam cih leh, hih pen biakinn hi lo ahih manin ah na omna inn ahih manin ah, hih inn sungah lungdamna thu tei-a kihaw thei lo ding, lungdamna thu kitangko thei lo ding hi. Hih pen hall hi lo hi. Hih pen biakinn hi lo hi, ci ngiat in ah. Tua ciangah ko la biakinn lam zo nai lo ka hih ciang vua, tua teng mah kikhawm teitei. Tua ciang kumpite khat veng pai leuleu thuneite na kikhop teitei vua leh na biakinn uh zong lamsak nawn lo ding hi ung cih zah dongin ah, hong vau uh hi. Ahi zongin ko kikhawm teitei, kikhawm teitei hi ung. Tawlkhat sung bel biakinn zong hong khaksak pah takpi hi. Ahi zongin ah kikhawm teitei in a mi mahmah i tam takteh, a mi mahmah ka tam tak uh ciangin ah, tua ei bek mal pan nawn lo in i lawmte, i memberte tawh deihtak pangkhawm i pan takteh, hong langdo ngam ding zong pen mihing hihna panin ah a om phial zongin ah hong kihta pian veve uh hi. Mi khat bek ni, mi nih bek hih lai pen bangmah kisim khol lo hi. Ahi zongin ah a inn 50, 60, 70, 80 bang i phak ciang pen, hu khat kinei veve ta ahih ciangah, hong khoih ngam nawn lo hi. Tua hi mah bangin ah Pasian nasep cih pen lungkiat nading tam. Kei bang pen khat veivei ciang Topa, nangma nasem dia, kicinna nei keng. Tua hi mah bangin ah hih nangma na ka sepna pastor dinmun panin ah khawl mai ding hi ing Topa aw, ci-a thu bang ka nget hun om hi. Tua zah dongin ah haksatna pen tampi tak om hi. Ahi zongin i lungkiat lo a i sep teiteina tungtawn panin ah Pasian i muanna kilang ahih manin Pasian in ah thupha pen hong musak zel hi. Tua ciangin ah Pasian muanna tawh na i sepna, i hihna bangkim ah maw taw, Pasian muanna tawh ding tinten a, Pasian mah ko tinten a, Pasian mah beel tinten a i om takteh, Pasian in ah na hong sem pan na hi mawk ahi ve. Tua banga khuasung mite in ah bawlsiatna le velh bang sawm phial nangawn a a om uh takteh, Pasian hoihna hong kilang in ah, ei sung pan a zong hanciam nopna hong kilang semsem in, tua dan a, tuate tungtawn pan a, tua hong velh sawm, a khut khawng a lik nuam masa tata khawng pen i pawlpi mi hong suak se ve maw. Pasian pen nakpi takin hoih hi. Tua ciangin ah, tua ngolh veite ahi zongin maw taw, zudawnte ahi zongin, zateptepte ahi zongin ah, tua ciang thumang lo ci mai ni, khuasungah vakthap i cihte pawl khawng a om takteh a nu a pate un ah le a sanggamte un bangci hiam cih leh, e, no hih khuasung khawng vakthap bangmah sep nei la hi lo a, mah pastor pa kiangah, cawpi kiangah va pai vo, va om vo khawng ci-in ah, tua dan a hong koih uh ahi ve. Kei kiang hong koih in ah, ken pen Pasian thu tawh na na hilh in ah an vak in tua dan a hi ing. Tuate pen nidang a ki-awlmawh lo khuasung khawng vak a suk vei, a kito veite hi in, thungkuapi khat khawng tawh vakvakte hi lel in. Ahi zongah hong kikhel uh takteh, lungdamna thu hong um in ah, a nikten puansilhte hong kilai in ah, hong pianthak uh ciang, hong kipuah uh ciang, mi tampi tak a sanggam a u le a naute heh leuleu. Hih pa in, pastor pa in ah ka sanggampa tua danin hi hi, ama lam a kai hi, cih danin ah mawhsakna lianpipi hong gen leuleu in. Aw, kei zong ka lungsim ah khat veivei ciangin ah, no kei pen nin bungsa maw, na tate uh a hoih lo khempeuh hong koih uh cin vua, hoih le lang gensia uh cin vua, lungdam koh sang sek a, bang mihing hi liang nei vua khawng ka cih nop phial hun tampi tak om hi. Ahi zongin ah thuak tite, thuak tite in ah ei nial kul lo in ah, tua a piangthaknu, a piangthakpa in ah a sanggamte kiang uah na nial to zaw in ah, na na gen zaw in ah, pastor pa pen tua dan hi lo hi. Aman aana zong ci hi lo hi. Thu hong gen ken um thei ka hih manin a sang hing cih dan in ah gen ahih ciangin ei tungah tua zahpi ah a heh nading om nawn lo. A tate amau kem, amau hilh, a iang hilh zo nawn lo ci ni. Thuman thei khin ta uh ahih ciangin, tua ahih ciangin biakinn ah lut suak, hong kikhawm suak, Pasian phat suak, nuam kisa khawm suak ci ni. Tua hi in ah, tua ahih ciangin piangthak mite, ahih kei leh tua bangah a piangthak lo mite hong pianthak ciangin ah Satan mite, dawi mite pen heh mawk ahi ve. Dawi mi sa a a vak mengmengte pen dawi heh lo. A iang a tua khat hong kikhel tak ciangin a, Pasian a dingin hong om lian tak ciangin a, thuman thutak hong theih lian uh tak ciangin a, heh lian mawk in tua Satante heh in ah, mi kua hiam a sanggam a beh a pungte zang in ah, tua dan a hong hi cih pen tel lo lel ka hih manin a kei pen tua dan in ah, a heh ngaihsut nawn lo maw, a sawtna ciangin a heh ngaihsut nawn lo ahi ding hi mah e. Te pen sawt lo in ah dawng kei peuh leng dai lel ding hi cih pen ka theihsa hi lel ahih ciangin a zong hi takpi lel pah maw. Tua ciangin ah hih bangin ah haksatnate ka thuak ciangin ah Topa hoihna pen a lamdang taka ken mu zaw e. Hong kibawlsiat leh, hong kisimmawh leh, hong kigensiatna munah Pasian hoihna, Topa hoihna pen i muh ding pen nai mahmah ta hi cih pen tuni in ah hih video a ente in ah na phawk ding uh zong hong deih ing. Kei bang tua dan khempeuh ka thuak khit tak ciangin i biak Pasian in ah member 400 val le inn 80 kim bang tuni ciangah pawlpi mi hong pia in ah, tua pen kei hanciamna zong hi tuan lo. Pasian in ah a mi siangthote, Pasian in ah ama mite pen hong koihkhawm hi ziau hi. A it a teelsa mite hong koihkhawm hi ziau hi. Tua ahih ciangin kei ka hi kei zong, midang khat ahi zong Pasian zang leh tua teng mah a ngah ding hi. Ahi zongin i sepna munah Topa in hong thukimpih nak leh lawhcinna kingah hi cih zong a thakin hong gen nuam ing. Tua ciangin ah ka tawpna ah kong gen nop in ah, Pasian na a sem vive hi hang. I nasep kibang lo ding hi. Pastor i cihte bel thu um khinsate a kem a cing le mailam a koici dana vaihawm ding, pawite ni thupi nite koici zat ding, nopna dahna koici ding, mission nasep ding koici dana gel ding, evangelist te koi danin ah semsak ding, i sawma khatte koi danin ah meigong tagahte din bangzah pia leng hoih ding, cih a kipan tua khempeuh pen siman khangkhoi, auchoh yihmu i cih dana mate a uk ding, a makaih ding, thu um mi vive i om khop ciang a makai zaw deuh i om kul ahih ciang tua pen pastor kici in ah, tua pen amau tuucing tuukem ci hi. In ah tua ahih ciang tuate bek Pasian nasem hi peuhmah lo. Pastor te pen zong Pasian nasem hi. Pastor lo nang le keite zong Pasian nasem hi hang. Mi a piangthak khin khat, a mi lui hihna bei a, Jesu tawh kithuah a, Jesu tawh omkhawm a, Jesu nung a zui khin mi khat pen i nasep ding pen Pasian in hong sawl, lungdamna thu gen ding le a thei nai lo mite kiangah hilh ding hi pah hi. I pai theih kei leh i sum i pai pai thei hi. I hun kipia thei hi mate. I nuntakna zong kizang thei hi. I talent kibang lo ding, i talent ciatciat panin ah Topa hoihna na semkhawm ding hi hang. Tua hi mah bangin ah Pasian na i sepna sungah phun nading hong om kha mai ding hi. Gensiatna zong hong om kha mai ding hi. Kosiatna zong hong om kha mai ding hi. Haksatna zong tampi tak om kha mai ding hi. Tuate khempeuh ah puk kenla, phusuak in, tangtakin nawksuak in. Tua ciangin ah gensiatna i cihte a kipan, gensiatnate ahi zongin, bawlsiatnate ahi zongin, a tuamtuam haksatna na tuah ciangin ah lungkia ngei kei in. Tua na lungkiat ma deuh in ah, den ciangin ah ka thupha ding liansia maw cih pen na ngaihsunsa den lecin khial lo ding hi teh. Hih bang haksatnate i tuah ciangin kilungkia nuam mahmah hi. Pasian i thukimpih lo a Pasian nasem khat ka hi tam maw cih bangin ah kingaihsun kha thei zanzan hi. Tua hi mah bangin tua dan na tuah khak leh Pasian in nang na om lam hong thei a, na paina khempeuh hong mu a, na lup, na thawh, na zingvai, na nitak vai khempeuh Pasian in ah hong thei sitset ahih manin ah lungkham din tuat kenla, Topa aw, hih tengah om ing na ta. Tu-in ah ka tuahkhak thu Topa nangmah in na thei hi. Lungdam ing ei, na min tawh hih bang nong thuaksak ci-in lungdam ko lel lecin a tawpah gualzawhna in ah hong ngak ding hi. Amen. Topa in a thakin thupha hong pia ta hen.